Kobonya loko song jeng je siwi nogoi phaimani tabuk sak jora jeng kok tirprano hamya samung khlaimani nugyaku jeng je nogoi phaimani kok tirpra chini dofani bagai tibrasa hampradi bagai no samung tangai tongo tamni bono loko song kasuk sejalai bini samung kahamno nugoi buni chamano nasikmaya dagni buni kahamno ta sejadi kenata nangdi loko song nang bo haikeno samung kaham ya beri sedi nang bo salja loko song sajaknai phona kaham samung ta wahinai hamya kok sawi nang ta siljadi kebura hamya ta wansukdi buni kaham no nasik manya buni samani no nasle nai rok phaidi sing borok nai khoktei kok tirprani ta khok komol koloi no tamo hini sejaka sing birho jamate ni khoktei bo khanalayana te nailayana norok nai tongdi 다콩으로 니록 사라 디르브라니 부궁바라라 저또 도파니 우니스타 자티 구스디 디르브라니 제 부궁 콜락 부궁바라 저또는 시완에 낭나이 거멀 콜로니 이티하스 तमा বনি বুফাতাবক ফানো সিপিআইএম তংখ মনমুক্তি পরিষদ বনি বসালা কমল কলয় 2018 সরকার ফাইমানে পরে বনু ও ত্রিপুরা রাজ্যনি জুট সরকার ন অন্য কোনো পার্টি নি বাঙ্গি বক সিপিআইএম নি ককঠাইছবন হায়া সায়া শুধু একমাত্র সরকার আইপিএফ নি বিজেপি সরকার ন সিমিন হায়া সাইতো তখন হাইনি মই जों সিওয়ারে নাংনাই বনি কক বাই বিভ্রান্ত অঙ্গই সিনি সরকার ন जों হায়া হংখাংকে তাগরক जों সায়াংনাই আং তুইদুনি বরক ani nok tuju singlungo ang kahangkene saimanu komol koloini poribar ni kahini saimanu boni takuk bukuk ni kahini saimanu komol koloi nawo phaike tama khaidong saimanu जों purano saimanu takuk ro bo beng ye biang uskani rowoi bengaluru tongnai nini chennai o tongnai borono uskani rowoi phun mai kok salai langkha facebook লাইভ খালাই রবই ইউটিউব নি বিসিংতৈ চিনি সরকার ন বেঙ্গাই রবই বনো ষড়যন্ত্র খাই দङ দাহুর phiaba baksa baksa loko song hingke bono joto bini kaham samung tangmani nugoi joto hamya siljalaijak oba haikena khorosa khornai loko song siljaoino social media rong bising dekhe borok bisalaijak bongni o siljamani no tini borok ne o siljamung no ke khoroksa phano jajaknai kiri naidi loko song tam hini siljaka ulta borok no koktir prano je hamesha o siljanai rok no borok ulta tam hini siljaka narok khanai nai bedi loko song ne khoktei te pulyani simi paithak jora narok khanai tongdi borok tamo saka ar kaisa kaini media rok no bo borok hamia niji sakni bagai samung tango hinai borok kok siljamung rikha narok khanai tongdi lasir ni agari temu UIP tineta peton neta ro hasuk hala si sengsa gaza ti palen blen nanglai phu nahan lai phu ti palen sin nahal ke ban hani bagi dopani bagi tang ke batang lai stiku orot te kaisa haya holai ge kobang lai ge omai kaisa subbalang bu segian kri ge nang balang UIP tineta khane roba borong ni NC babu bai mebar babu lai ke bulai tok lai di hanya salai di walai di le khurnya na masuk tonggar yang balya u khomta no basuk torjak balya borong khomta te sa basuk tongnai ko ba 2023 বিধানসভা ke spaijak ble apur biang thangmani borong ne tabuk jora buino শাসন khaimini অত্যাচার khaimini borong ni জীবন bikrui borong ni wasung mari kri de salta borong biang khare yok nai tabuk sido jotono khomta gana puhi sorkar gana puhi jel dalai bulai tok lai umhaing mani borong le salsa biang kharnai yagul higre yagul sujangnai ni borong salsa hain bagen ni yagul khileme no boddo khairi jara IPP khairi rang pobong mungnar ge ok saklai ge nero salsa party bike phang kendro biang thangnai sini habagra bebak jagawono oti prasa boni besarobro masaya manung yanggei khakasei je phantong sak khayung hakotoro subawui tongo
Tini pojonto o media rok kebang tongo sini tiprasane. Taisa mangde funuka. Taisa mangde funuka. Kaisa mangde bagrane febar boro kok sai knaroka. Knaro ya. Tani bagai sarthok. O jaga nai je Alisha haibo public ni thani phaipiuka. Tamani bagai khangke komol koloi ni je kok Tripura ni bisingo je tabok solegui tongo pressure. Hai pressure ogui bekai ja klai rona bagai. Tini komol koloi ni sakthar mungbai. Tripura sa masaya manungya makaya masing kesama o khazak te o mai kri rokno. Funuk gui Tripura sa mayagna rono funuk gui. Dukho kosto no bag gui. Joton sualaika saun karone komol koloni sakthar karone tini bose komol koloni je samung je media ni samung abono je government je kono government je form khaitung kangke u government ni against show pressure ogui public no man thairani abongka media ni samung ngetini taun bangi komol kolai hamyang kabon thango u kogno samani korok sa biri ho jamatia nei bone patin sten khanya bagai komol kolani 14 gusti haifu sokpo raifu nei saka bono ang hai je democracy ni four pillar je media boni samani no ang reaction ma jagabo ana rep khajak pu so khajak pu thum phaimale drugs nuja ojon khlagi usrai rungni sugya bororo khlagi funuk maiya korok sabi al borok nono bus kang tiklai te pege yang nahadi hnoi foto bumaro awasagu de korok sa bial borok no funugui amo bial hnoi foto bumar abasaya awas somas ni bisingo bele lasima sungsa nang bunya rodi kintu mo khangkholo rodi abata iklai chini je tabawi suhel takuk bo omtai mo khang pus khai tongo tani bagai educated borok hangke uncivilized borok felai nu awani bagai sini borok no jono kisake bono subagai lockdown ni jora sak sangsar gui mano asuk ni sini borok asuk bikhara kri jeng jotono khabo masongnai kolsano jono khaksa lagi pano sang o horsano par khlaine hinai hakase subao nokapro thon khlagi phan phagi subao khlai manai hambai